Good evening, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Nagaland Health Minister Paiwang tu District Hospital Longleng tu visit korishe koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu janai pa ase, Health Minister Paiwang Konyak tu Thursday te District Hospital Longleng tu visit korishe koi ase, aro tai laga visit te tai para jai kena Longleng laga administration official, civil society organization, Health and Family Welfare Department official, PPCI te thaka mission center aro under construction district hospital etu khan tu review korishe koi kena khobor di ase. Review kura piche te tai para Phom laga civil society organization aro administration khan ke etu janaishe, Longleng laga district hospital etu ke expand koribo nimite mati khan tu lagi ase koishe. Etu ke dangor koribo nimite construction bharabo nimite mati khan tu lagi ase, etu nimite etu khan dibole tai para janaishe koishe. Two cadre system doctor, etu tu doctor shortage thaka specialist doctor khan Nagaland te etu laga system tu anibole ase koishe, aro judi etu system approve kori kena ana piche te tu specialized doctor aro non specialized doctor sub district te shortage thaka tu sab tu etu khan jaga te pai jabo enka koishe. Minister para etu bi koishe, bishi sal para etia PHC aro CHC etu khan tu bhal para nasai kena upgrade kura nimite etu khan te doctors khan jai ja para doctor khan tu bishi shortage hoi ase koishe. Hoile bi government para etu khan laga opor te tu dhyan di ase aro etia existing centers khan ke survey koribo aro jun tu te doctor nalagi kena bohi ase, etu khan ke tu kuntu jaga te doctor khan lagi ase, etu khan jaga te pathabole koshish kura ase koishe. Tai para Longleng laga manu khan ke etu bi janibole koishe aro administration ke Chief Minister Health Insurance aro Ayushman Bharat card etu khan laga faida tu citizens khan ke bujabi aro tai khan ke etu laga faida tu uthabo dibi koi kena koishe koi kena khobor tu janai di ase. 78 primary Hindi teachers khan tu Directorate of School Education laga opor te court case file tu kuri ase koi kena khobor di ase. Sources hisab te khobor di tu jani pa ase, 78 primary Hindi teachers Directorate of School Education laga under te thaka khan para Kohima Bench Guwahati High Court te Directorate laga opor te tu case file korishe koi ase. Tai khan laga hisab te tai khan para koi ase, tai khan tu undergraduate Hindi teacher ase aro tai khan ke appointment tu through proper channel aro department aro NPSC etu khan para advertisement kori kena tai ke appointment korishe. Tai khan ke appointment kori kena service te aha etia 10 para 20 sal bitor te jai ase. Hoile bi etia recently Directorate of School Education laga order hisab para kun khan teacher, Hindi teacher, undergraduate teacher ase, tai khan tu class 12 pass koribo lage aro etu laga documents tu submit koribo lage koi kena order di thaka laga opor te tai khan etu laga khilaf te tai khan tu service kura bishi sal hoi jaise aro poila tai khan laga order te tu etu khan bi mention kori kena thaka nai, etu nimite tai khan tu court te tai khan laga right nimite fight koribole DOSE laga khilaf te appeal kuri ase koi kena khobor tu janai di ase. Naga Unification Day tu Khehoi camp te celebration korishe, Ato Kilonser Lezo para etu tu ekta challenge aro opportunity ase koishe. November date 22 te GPRN NSCN Unification khan tu 17 Naga Unification Day tu celebrate korishe. Celebration kora time te Ato Kilonser Lezo Venuh para koishe tai nimite etu ekta opportunity aro challenge ase koishe. Tai para etu kotha kowa tu NSCN IM para etia Government of India logote ceasefire tu break kori kena larai koribo koi thaka etu tu challenge ase koishe aro Naga manu khan aro NPGs bitor te peace anibole tai ke opportunity dia tu etu ekta opportunity enika loi ase koishe. Tai la speech te tai para enika koishe, 2007 te unification form koribo time te NSCN IM laga leader Isak Chishi Swu tai para loi kena aro NSCN K laga leaders tai khan mili kena aro civil society organization khan para bi initiate kori dishe, Naga Student Federation, Eastern Naga Student Federation, Nagaland Tribal Council, Nagaland Gaonbura Federation, Naga Council Dimapur, etu khan para facilitate kori kena bhal role ekta ani kena Naga manu khan bitor te brotherhood maintain koribo nimite etu unification tu kholishe koi ase. Unification khan para bi tai khan laga opor te kam tu interest kora nishina agreed position tu Government of India logote sign kori kena bhal solution tu anibole koshish korishe. Hoile bi enika time para jai thaka opor te etia Naga manu bhai kokai bitor te jhagra larai aro power la lalach nimite enika bhanga tuta tu ulai ase koishe. Etu laga opor te mon tu bhangi ase enika koishe. Tai laga kotha te tai para Isor ke thanks dishe, Isor para tai ke ekta moka dishe, challenges tu dishe, NNPGs bitor kokai bhai bitor te peaceful anibole tai ke opportunity dia para thanks dishe koi kena khobor janai di ase. Dimapur Phom Union khan tu tai khan laga union laga sal te meeting kuri thaka tu call kura ase koi kena khobor janai di ase. Dimapur Phom Union khan tu tai khan laga sal te annual meeting kuri thaka tu etu tu November 23, 11 baji te union laga treasury laga residence te meeting tu call kura ase koi kena khobor di ase. Etu nimite Dimapur Phom Union khan para information tu tai khan laga five representative sob bosti para ahibole juna ase aro pasta member Dimapur Hoichemla aro Dimapur Phom Student Union khan para bi ahi kena meeting tu attend kuribole juna ase koi kena khobor tu janai di ase. Kamrup district te itya seat belt aro helmet nolagaishe koile tu petrol pump te petrol khan tu nodibole rules hal dishe koi kena khobor janai ase. Sources hisab te khobor di janibo ase, traffic regulation ke bhal para maintain kuribole aro discipline tu maintain rakhi thakibo nimite Kamrup district administration para no seat belt, no helmet, no fuel etu rule tu district te halishe koi ase. Etu tu district laga commissioner Deba Kumar Mishra para order tu pass kurishe aro November date 20 para loi kena itya tu Kamrup te kun khan bike cholai ase etu khan para helmet nolagaishe koile aro kun khan para gari cholai ase etu khan para seat belt nolagaishe koile tai khan itya petrol pump te petrol tu fill kuribo naparibo koishe. Etu order ke maintain kuribo nimite directive tu issue kuri dishe, sob petrol te CCTV camera tu halibo bole koishe aro etu laga checking regular tu administration khan para kuri thakibo koi kena khobor janai di ase. India laga billionaire Gautam Adani laga opor te US dollar 265 million bribe dia laga opor te charges tu hali ase koi ase. Sources hisab te khobor di janai ase, US prosecutor para India laga billionaire Gautam Adani, kuntu India te second richest manu ase, tai laga opor te tu US dollar 265 million etu bribe Indian official khan ke dia laga opor te arop laga ase. Etu Indian currency, Indian laga paisa laga hisab te kurishe koile tu etu tu 2200 crore etu laga hisab te ulai ase. Tai khan para arop laga ase, Adani laga company para ekta solar power laga project tu pabo nimite India manu ke ghus dishe koishe, etu laga connection te tai laga opor te arop laga ase koi kena khobor tu janai di ase. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu, Gallant aro Hamas commander tai khan tinjon laga opor te arrest warrant tu issue kurishe koi kena khobor janai di ase. Sources hisab te khobor di tu janibo ase, International Criminal Court, ICC, tai khan para arrest warrant tu Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu, former Defense Minister Gallant aro Hamas laga military commander tai khan tinjon laga opor te arrest warrant tu issue kurishe koi ase. Statement te etu khobor pai ase, tai khan para etu Gaza te larai hoi thaka etu tu tai khan laga zimmedar ase koishe. Kiman manu morishe etu khan tu sob tai khan nimiti ase koishe. Hamas laga commander la naam tu Mohammad Deif ase, tai tu Israel laga strike te age te mori jaishe, hoile bi tai laga naam te bi arrest warrant tu issue kuri kena ase koishe. Etu arrest warrant tu International Criminal Court khan para issue kuri dishe koi kena khobor tu janai di ase. Khobor tu iman te shesh kura ase, jaldi notun khobor loi kena update kuribo. Nagamese khobor logote thakibi, Phijor Sam apni logote khobor tu ahi kena punchi thakibo.